Waalaikumsalam. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله حتى يرضى، والحمد لله عند الرضا، والحمد لله بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وبعد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله سبحانه وتعالى. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، إلى آخر هذا الحديث. Manga pagali ku sia kanu agama Islam, pagan-pagan sia na kapagsukur menem kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap sa nangalimud tanu menem sa nia ba a kutika. Mabitiala tanu menem su agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa nia ba a oras. Kagina maitu, na kagina ku sa nia a kiamat na pembitiala tanu panun i buntal a ka-prepare nu taw kanu kapegkauma nu ulan-ulan nu Ramadan. Nalabit tanu su manga ped a ukit a buntal, na saguna na nia ku pegkigan pembitiala sa lekanu, na ngin ba nia i kalabian nu ulan-ulan nu Ramadan. Ngin i i kapianan nu ulan-ulan nu Ramadan. Ugaid bagu ku intu mambitiala na sia pan sa kapa-prepare nia sa kapegkauma na Ramadan, timan a pat gay atawa ka telu gay saguna na matiguma tanu na ulan-ulan na Ramadan. Na aden pan kanu manga pagali tanu i sampay saguna, na aden pan kanu manga adat nilan, i upama nin ka mauma su ulan-ulan na Ramadan, na penggalbek silan sa manga galbekan na manga bid'ah, sa nia nilan katig sa nia ba a galbekan na kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin i nia ba a manga galbekan? Pagan-paganan sia na kapagkanduli ba nia sa kapagbegang. Nia ba na itagak tanu i nia a galbekan ka dikena i nia a galbekan nu Rasulullah. Da i nia manggalbek nu manga ulama. Da i nia makasugu nu manga sahaba. Ka upama nin ka kapagkanduli sa begang sa kapagkauma na Ramadan, ka mapia a galbekan, nagkuyag-kuyag man nu manga sahaba. Aden antu na tig a manga pilosopiya nia, na enduken tig nilan ka kalibungetan kami nu Allah Ta'ala sa pegkanduli kami. Enduken ka madtalu a bid'ah i kapabegkan na mun sa kapegkanduli kami. Pagali ku sia kanu agama Islam, dua timan i sabapan a kapegkatalima sa galbekan nengka. Ikaisa sia na kailangan na ikhlas ka, ikadua, makaunut ka kanu sunnah nu Rasulullah. Apia ngin i kaikhlas sa galbekan nengka, u da ka makaunut, makaudsad su galbekan nengka kanu galbekan nu Rasulullah, di pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilay nu ba? Aden makaisa, nalipatan ku i ngala na nia ba a ulama, sia sa lun ba masgit. Aden a ilay nin a mama a pedsambayang sa sunnah sa ba'dal fajr. Gaid i kadakel a kapedsambayang nin sa sunnah. Guna nin mailay, tig nin, "Ya Muhammad," tig nin, "manguda. Nda ka," tig nin, "pedsambayang," tig nin, "sa mana ka na," tig nin, "a galbekan a bid'ah?" Tig a mama ba antu, "Nginan, siksan aku nu Allah Ta'ala sa pedsambayang aku?" Nia pidtalu na nia ba a ulama, di ka siksan nu Allah Ta'ala sa kapedsambayang ka nan. Ugaid na lu ka nin siksan sa penggalbek ka sa simba a da manggalbek nu Rasulullah. Nia nin maana na ingatan tanu i nia ba a galbekan sa kapegkauma na Ramadan. Kapagkanduli sa begang maya. U ped ka mangalimuan, na sia nengka tabua kanu ulan-ulan na Ramadan ka pabuka ka kanu manga taw a pebpuasa. Ikadua, aden antu na pamatad silan sa manga light, pamatad silan sa balang-balang a light, kagina tig nilan pakatiguma i Ramadan, nia ba a galbekan na bid'ah bun. Aden antu na pagpaigu silan sa nganin-nganin a peti na manga niyug, atawa ka nganin a pedsidsid a kalamansi, pagpaigu silan ka pakauma su Ramadan, na langun na nia ba na itagak tanu kagina nia na bid'ah. Na nia sia masela na kapedtatatantu nengka sa kapembisita nengka sa lebeng kanu ulan-ulan na Ramadan. Madakel sa lekitanu i endaw i kapegkauma na Ramadan, na binisita nin su pagali nin a minatay, kagina tig nin nakauma su Ramadan. Pegkua silan sa manga lansung, pedtudtud silan sia kanu lebeng. Langun na nia ba a galbekan na katalingan, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Kagina maitu, na ingatan tanu i nia ba, sia kanu kapedtiguma nu Ramadan. Nia mapia ba na taw a enggalbek sa simba na mangingit sa sekanin kanu kataw, na asal a di ka useless su lekanin a pinggula. Kagina maitu, na ngin ba nia i kapianan nu ulan-ulan na Ramadan? Pangenin ku kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pila gay ba nia a nasama a kapegkauma nu Ramadan, na pangenin ku kanu Allah i masaut tanu i ulan-ulan na Ramadan, ka di tanu katawan ngin i manggula na maged. Di tanu katawan pila gay saguna, nginan masaut tanu i Ramadan, na tinu pedtengeni, pendua, kanu kapedsujud nu, kapedsambayang nu, i masaut tanu i ulan-ulan na Ramadan. Kagina maitu, na pagan-paganayan a kapianan na Ramadan, atawa ka kapianan na Ramadan, na sia ba initulu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Qur'an. Kagina sia ba initulu sa Qur'an, kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ulan-ulan na Ramadan, na sia ba initulun nu Allah su Qur'an. Aden antu na mapagitung tanu panun i buntal a kinatulun na Qur'an kanu ulan-ulan na Ramadan. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Initulun nami su Qur'an kanu magabi na Lailatul Qadr. Abbas, su Qur'an, gemanat kanu Lawhil Mahfuz, na inibaba nu Allah sa sinugu nin si Jibril alayhis salam, sa ibaba sia kanu first kapalapag na langit, sia kanu magabi nu Lailatul Qadr. Na initulun sia kanu Rasulullah, initulun sia sa dunya, sa naka-23 lagun i kinatulun kanu Rasulullah. Depende kanu manga nangguna sia kanu timpu nu Rasulullah. Nia nin maana, kanu magabi na Lailatul Qadr, gemanat sa Lawhil Mahfuz, inibaba sia kanu first kapalapag na langit, na naka-23 years manem i kinatulun nin sia kanu Rasulullah. Nia nin maana, na tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ulan-ulan na Ramadan i kinatulun na Qur'an. Na ngin i mapia, kagina sabap sa magabi atawa ka ulan-ulan na Ramadan initulun i Qur'an, na nia mapia benal sa taw na mamakut sekanin sa kabatia sa Qur'an. Nia mapia sa taw na mangagi sekanin sa panun i kabatia nin sa Qur'an. Aden sakataw a mama lu sa Saudi, nia ba mama na buta. Na-memorize nin i Qur'an sa pakikinegen nin i Qur'an. Ilay nu ba? Tu a mama na pakikineg bu sa Qur'an, da nin mailay i ngin i buntal na Qur'an. Da nin mailay ngin i palas na Qur'an, ngin i kasla na Qur'an, ngin i kulur na Qur'an, ka di sekanin pakailay. Guna sekanin pagidsan nu pamamanggu salkanin. Tig ilan sa nia ba a mama, "Law ruddat alayka basaruk, madha tatamanna?" Upama nin ka imbalikan salka nu Allahu Ta'ala i mata nengka anan, ngin i maparangayan nengka? Upama nin ka enggan ka sa dua timan a mata sa makailay ka, endu nin ka mbalikan a mata nengka anan, ngin i maparangayan nengka? Nia pidtalu na nia ba a mama, "Law ruddat li basari," upama nin, tig nin, ka makambalikan sa laki i mata ku, sa 8 bu, tig nin, maparangayan ku. Ngintu ba, tig ilan? Mailay ku, tig nin, i buntal na Qur'an. Mailay ku, tig nin, sa letra to letra i Qur'an. Ugaid sekitanu saguna, madakel sa lekitanu i pakailay, ugaid na di makagaga mukat sa Qur'an. Ilay nu ba, endaw i kauma na Ramadan, dikena nin pagusalan i uras nin sa kabatia sa Qur'an, ka nia nilan pinggula na paliga silan sa basketball. Sinayang nilan i uras nilan, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Su Ramadan na ulan-ulan na Qur'an, dikena ulan-ulan na liga na basketball. Iyadhan billah. Madakel sa lekitanu i tabia bu. Mailay tanu i nia ba sa ulan-ulan na Ramadan. Su Ramadan na pamakutan tanu ka ayyaman ma'dudat. 1 month bu sekanin. Na di nengka matsagipan na itagak kanu Ramadan, na ngintu ka san ka pagusalan i uras nengka sa 24 hours atawa ka papuliga kanu sa basketball. Na galebekan ka pendaltak kanu sa uras, pagali ku sia kanu agama Islam. Aden sa lekitanu matag minatay na di makamatia sa Qur'an. Aden sa lekitanu sampay saguna na da nakataga na Qur'an salkanin. Na lu sa gay a mauli, na dua timan i kataga na Qur'an salka. Imma hujjatun laka, aw hujjatun alayka. Makatabang salka su Qur'an, atawa ka makasiksa salka i Qur'an. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an." Batia nu su Qur'an, tig u Rasulullah. "Fa innahu shafi'an li ashabihi yawmal qiyamah." Su Qur'an na makasapaat i nia ba salka lu sa gay a mauli. Aden sakataw a mama, Ustadz, in-invite nilan sia sa kapegkan. Guna nilan pag-invite sa kapegkan, na nia pinggula na ustadz, ba nia sa nia ba a walay, in-invite salkanin. Kinua nin su sawalu a salilut nu min-invite salkanin. Guna nin pegkuan su sawalu a salilut, guna silan panguli, na pedtakan pangilay nu min-invite salkanin su sawalu a salilut. Nia nadtalu nu manga taw ba antu a min-invite, masu kinua ni ustadz i salilut antu. Di ka maitu ka nakapila ulan, na pangilay nilan i salilut ba nia, na in-invite nilan saluma su ustadz. Inidsan nilan, "Ustadz, endaw nengka inibetad su salilut a kinua nengka su ina-invite ami salka?" Tig a ustadz ba nia, "Aden," tig nin, "Qur'an sia sa sawalu a walay nu nia?" Tig nin, "Aden Qur'an ami ka nan sa ubay na TV anan." Nan ku ba, tig nin, inibetad i salilut. Nia nin maana na matag aden Qur'an, di nu bubukatan i Qur'an. Ka u binukatan nu i Qur'an, na mailay nu sa lidu anan, ugaid na tanda inan sa su Qur'an na ipen-display nu bu, ugaid na di nu ipedtalu sa ginawa i Qur'an. Na manga pagali ku sia kanu agama Islam, na ikaisa a kapianan na ulan-ulan na Ramadan a nia a pakauma, na san ba initulun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su Qur'an. Kagina maitu, na mamakut tanu sa apasen tanu i makabata tanu sa Qur'an, apia maitu bu, kagina tig u Rasulullah, la aqul alif lam mim harfun, di ku edtalun su alif lam mim na harf sekanin sia kanu Qur'an, walakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Uman sa walu a harf kanu Qur'an a mabata nengka na 10 a mapia. 10 a mapia, na panun pan u di ka sia kabatian kanu Ramadan, manga pagali ku sia kanu agama Islam. Ikadua a kapianan na ulan-ulan na Ramadan, na annahu fihi tufattahu abwabul jannah wa tughallaqu abwabun niran. Endaw i ikauma na Ramadan na pebpintuan nu Allah su pintuan nu naraka. Pebukatan nin manem su pintuan nu surga. Ugaid na salinen tanu i manga akal tanu sa kapedtuntay sa nia ba a bitiala. Tig u Rasulullah, idha dakhala Ramadan, endaw i kaludep u Ramadan, tufattahu fiha abwabul jannah, wa tughallaqu fiha abwabun niran. Endaw i kaludep a Ramadan, tig u Rasulullah, na pembukatan su pintuan na surga, ipedsaradu su pintuan na naraka. Tig a manga taw a nia, na matay ka sa Ramadan, na mapia i kapatay nengka. Upama nin ka matay ka sa Ramadan, na di ka pan masiksa, dala ka benal i ninan, pagidsan i Ramadan, atawa ka dikena Ramadan, u matay ka u di ka pedsambayang, siksan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia pidtalu ni Ibnu Hajar kanu kitab nin a Fathul Bari, na nia sia pidtalu nu Rasulullah kena maana nin lun, na nia pembukatan sia, na al-maqsud huna, nia maksud, maana na bitiala ba nia a pembukatan su pintuan nu surga, na pembukatan su galebekan a manga mapia. Endu ipedsaradu su manga galebekan a manga mawag. Wa sulsilat shayatin, na nia pinakamasla na ipedtali su manga saitan. Na nia buntal a kapedtali sa saitan sia ba, tig u manga ulama, na nia bu ipedtali na su manga mabagel. Kagina madakel pan i mailay tanu kanu manga pagali tanu a manga babay i di edtendung sia kanu Ramadan. Madakel pan i mailay tanu kanu manga mama i pebpuasa ugaid na di pedsambayang. Pedtarawih ugaid na di pedsambayang sa duhur, di pedsambayang sa asar, di pedsambayang sa magrib, di pedsambayang sa isya, di pedsambayang sa fajar. Nia ilmu initagak i tarawih, nia importante i tindeg ka su lima timan a waktu. Kagina tarawih nia na sunnah bu inan, na nia wajib na lima timan a waktu a beka. Taman sa nia pan pidtalu nu manga ulama, na su taw a pebpuasa sa di pedsambayang, na di pedtaliman nu Allah Ta'ala i puasa nin. Na makalidu sa ginawa i upama nin ka makuyug tanu sa nia ba a manga taw sa nakatingguma i ulan-ulan na Ramadan, madakel binukatan sa lekitanu su galebekan a manga mapia, ugaid na nia tanu galebekan na pegkawas-kawas su manga babay. Maitu bun su manga mama, pakatika peliu sa kalsada sa pedshort. Su manga babay, pakatika peliu sa di pedtendung sa ulan-ulan na Ramadan. Tig u manga ulama, masla i dusa na babay a di pedtendung liu kanu Ramadan, ka sia kanu Ramadan, upama nin ka di edtendung, na takep, tumakep i dusa nin, kagina sia sekanin kanu ulan-ulan na barakat. Na pamakutan tanu i nia ba a manga gay katingguma nu ulan-ulan na Ramadan. Wa minha, ped sia a kapianan nu ulan-ulan a nia a pakatingguma sa lekitanu na annahu tustajabu fiha du'a. Pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i manga du'a tanu kanu Ramadan. Na nia pinakamapia kanu taw a natingguma na Ramadan, na mamakut sekanin sa kadu'a nin. Pagidsan i Maguindanaon, Tagalog, Maranao, Iranun, Tausug, ngin i basa nengka, na mapakay a du'a ka sia kanu ulan-ulan na Ramadan. Kagina napanudtul ni Bazzar sia kanu kitab nin a Musnad, na pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na su taw antu a pebpuasa, na pedtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i du'a nin. Kagina maitu, na nia buntal na kapedkatalima kanu du'a paggebeken nengka, bagu ka muka, atawa ka bagu ka keman, kanu ipebbuka nengka, kanu tamer, kainem nengka sa ig, kagkapi nengka, na ndua ka kanu Allah sa pakadakel ka den i kandua nengka, kagina pagtaliman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i dua nengka sa namba. Ugaid na nia problema, madakel sa lekitanu i di nilan nia makatabang. Na kadsanabang nilan su pegken nin, na namba nilan kagina na kapembitiala sa da den pembain kapembitiala. Na di nin ipedtagu sa ginawa, na nia pangabang na kapagabang, di nengka mailay sa kanilan dua. Manga pagali ku sia kanu agama Islam, apasen tanu i makapamangkung tanu sa kapatingguma na Ramadan ba nia, kagina Ramadan a nia, na barabahagian i taw a nakatingguma sa Ramadan, na namangkung sekanin. Ugaid tig nu Rasulullah, raghima anfu imri'in, malugi den su taw, makaduduk den su ngilung nu taw, atawa ka malugi den i taw a nasaut a Ramadan, nakatingguma sa lekanin i Ramadan, na matag minawa su Ramadan, na da sekanin ampuna nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.